Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Urajumi akka si taonon diha sianganon, hirana soada do martibakon hasangapon si papataron na tuhita sogut. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, hodo haroroan ni dame dohot holong ni roha, sailehon jalapahot madihami roha si songoni, ramoti mahaka naposom, maradopon pangasungi ni si bolis, asa malua na sida sian pangujunan, dohot sian biar ni roha. Odo toktong haposan dohot partano batuan nami. Saito kumahami di dalan si dalanan nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita sian bukuede nomor 707 ayat sada. Tatangihon ma patik ni debata di mingguon, ima patik parjolo. Ahudo Jahoba debatam nina debatata, dang jadi maraku bahu baenomu debatam. Di dia do lapatan ni, odo, ikon ubiar rohata, jala humolong, jala umpos mida debata, asa mida nasa na adong. Ima sahatna atong rap mangidoko kumahita tu debata. Ale Tuhan debata. Saya para buku memahami mangalahon na hopar tu patikni. Amin. Marede mahita cian buku ede nomor 200 sia ayat 5 dohot onom.
tatopoti ma dosata nagondangi, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurong. Napungudo hami di jolom martangiang tuho, dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham nagodangido. Saya asi maroham mida sadok bangso nami, saya sama dosa nami saluhutna. Saya sungguli maroha nami, asa mubaroha dohot pangaloho nami, alani Tuhan Yesus Kristus si Pangulu nami. Amin. Tapi hata baga-baga taringot tuhasesaan ni dosa. Songonodo pangaholongin di debata di portibion. Pola do anakna sasadai di lehon. Asa unang mago kanup na porsea di ibana. Asa hangaluan na saleleng nileleng na di ibana. Asa ngapon ma di debata na di kijang. Amin. Marede mahita cian bukwede 480 ayat 3. Tapi kemahata ni debata turpuk di hari mingguan. Epistel di minggu sadarion na ditotopon sian 2 Musa bidu 32 mamuka sian ayat sada sahatro di ayat 14 tajahama marsikat sorin. 2 Musa 32 ayat sada. Alai dung di ida bangsoi lelengna asa tuat si Musa sian doloki, marluhut ma bangsoi manopot siaron ninna ma madok ibana. Hehe mahoba hen madihami debata akan na manguluhon hami, aida kuboto na marhua hami manang si Musaon, bawa na manugihon hami ruar siat tano Misir. Dungeni dok si aron ma madok nasida, tanggali hamuma ating-ating lere. Akan ada pinggol ni dolma muna, anak muna dohot burumuna, kalabuan hamuma akai tuau. Jadi sadok bangsoi masih tanggal ating-ating na sere, akan di pinggol na sidabe, jala di pabuat do itu si Aron. Tunge di jalo ibana ma akai sian, sima rupana dohot panurat.
Ima di semua nambahin pada lopu tuangan. Dungin di dok nasi dama on made batamu oleh Israel. Nang manangihon huar siantan Mesir. Jadi dung di ida siaron lobui laos di pajok masa dalang gata dia dopanna, jala martikting ma siaron madok, marsogot ma ari raya di Jehovah. Dungin di pasokot nasi dama manogot nai. Laos di balehon ma aka alian. Dungi hudul mabe aka wangsu marhot mar. Muse nasi dalah manot. Dungi Roma hatani Jehovah tu si Musa, laho mahotuat, ay nung nga marrohama go bang somi, na tinugihon muruar siya tano Misir. Ibuwa nasida manitil siya dalan naung waturuhot tu nasida. Madibayar nasida sada lopu tuangan. Nunga pola marsopa dohon mamele nasida tusi. Jalan nunga pola tidok on madewatamu ale Israel. Akanang manangihon horwar siantano Mesir. Dungi Romuse hatani Jehovah tu si Musa, nung nga manadda rohakku di bangsoon, jala idama tung natakkang doroha ni bangsoon. Waing pe loas maang asa marsigor korimasku mangunai tu nasida. Dalam harsahun nasida. Usahain nabi bangso nahulun. Alay marhuraja maanggo si Musa diadopan ni Jehovah debatana ninnama. Buasa matung marsigorgor rimasmu ale Jehovah. Mida bangsom naung tinugihon muruar siya tano Misir. Marhite siyan hagogon godang. Dohot marhite siyan tangan na marhuaso. Buasa matung dohonon mihalap Mesir sonon. Mambahin nasida marsinano. Bahin di langyo nasida ruah. Asa bunuan nasida didok. Jalar asonon nasida siyan. Arpungan maruham siyan parmil. Mardamat maruham tarimot. Say marningot maroham di si Abraham, di si Isaac, dohot di si Jacob, akka naposomi. Nunga pola maruari hotu dirim marbagahon tunasida, ahu patoropon sogot pinoparmuna songon bitang akkana di langit. Jala sadok tanoon naung hupar bagabagay ikon lehonokku do itu pinoparmuna, bahen partalian na rodi saleleng ni lelengna. Jadi marpamuati maroha ni Jehovah taringot tu hinamago naung nilubahon na naeng bahenon na tubang sona ido sahatna. Martua doa kana tumangihon hata di debata jala na upeopsa. Amin. Marede mahita cian bukuede nomor 517 ayat sada dohot ayat 3. Tahati dakon ma hapor siautai
songona hinati dakon ni dongata sahapor siaon disadok portibion rap mahita mantok. Au porsea di debata jauh. Hidup Amana guna suhatan. Natu mapalangi dohitano. Au porsea Yesus Kristus. anak debata jauh mana sadai. Dimana telembuhon si Maria. Naga begadean canton berbadi. Adorang sohabu. Hidup Tuhata nak mau na berni. Dibangun mana silatus. Hati terpajar mana di hau pinar. Atuat Tuhan. Tano dari patulungan naik surga, lalu siang mendebat Yahova, naik berbuku nasuasani, isi kailan apa sopo tetanaon menghuni ala nama mudo nongati au percaya, karena sadar hujan abadiya, dia atau mana, silakan abadia oh dia mana bedok, mulak bangun itu suku kait nahar, yang warna surah sudah. tapi kematik ting di mingguan. Majelis Hawak Gede Serpong, Pasaton, selamat hari Minggu, dohot selamat beribadah di kebaktian siang di pukul 10 Sedon. Hawak Gede Serpong juga mengucapkan selamat ulang tahun bagi jemaat yang merayakan ulang tahun minggu ini dan selamat ulang tahun pernikahan bagi pasangan berbahagia yang merayakan ulang tahun pernikahan pada minggu ini. Tuhata nama dongan kita. Guarni minggu ta ima minggu pasa persiaun dung Trinitatis. Sedarion minggu 15 Oktober 2020 masuk mahita tu minggu pasa persiaun dung Trinitatis. Trinitatis lapatana ha situlusa daun ni debata ama anak dohoto di perbadia. Topik minggu on ima lando jinou alai otik do natar pilit. Banyak yang terpanggil tetapi sedikit yang terpilih. Dan tubuh. Ya Rabu 4 Oktober 2020 nunga di basa-basa Tuhata serat anak boru tu keluarga Jingles Tugatorop inang join Leonardo Silaban Wig Jerusalem. Di hari Sabtu 7 Oktober 2020 nunga di basa-basa Tuhata serat anak boru tu keluarga Marut Christopher Simajutak inang Masriani Batubara Wig Jerusalem. Di hari Selasa 10 Oktober 2020 nunga di basa-basa Tuhata serat anak boru tu keluarga Riko Tampati Tapu Bolon inang Harta Uli Simajutak Wik Ebenezer. Di hari Rabu 11 Oktober 2020 nunga di basa-basa Tuhata serat anak bawa tu keluarga Junus Kepler Pardamian Sinaga inang Mori Ria Siombing masuk Philadelphia. Hipasdo dan laki nang Natrosnan. Ruas Senai Baru Mamuka Sedarion minggu 5 Oktober 2020 nunga di Jalur Gabe Ruas ni Hagau Serpong Perjulu keluarga Pahala Sanggam Mangasin Enggulan inang Regina Rehulina Tarigan dohok salat danak Pida Sian HKP Bahkapul Resort Sintanauli Distrik 5 Sumatera Tibur masuk UI Bethesda. Nepaduahon keluarga Parningotan Huta Barat inang Sihol Maduma Pandiangan Pida Sian HKP Tarutung Kota Resort Tarutung Kota Distrik 2 Selindung masuk UI Sion. Nepatuluan keluarga Charlie Fernando Panjitan inang Marianim Kailisma Huta Barat dohot dua hal danak Pida Sian HKP Narmoda Resort Narmoda Distrik Opat Toba masuk UI Jerusalem. Luasnya Pida Mamuka Sedarion minggu 5 Oktober 2020 keluarga Sandro Erawan Panggabian inang Anita Leslie 1000 ruas na terdaftar di nomor register 1025 Efrata dan bet tersurat gabe ruas ni HKB Serpong ala nunga pidda nasida tu HKB Setoyo Resort Setoyo Distrik Walu DKI Jakarta. Rabok Pandita Hatopan Mamuka Sian Arsenen Sapronom
Oktober 2020 di Patupado Rapok Padita Hatopan nama ringanan di Jatun Silangit. Saluhu Padita di Humaliang ni Hagawi Serpong parsi dohot do di rapoton. Tatangnya koma asa Rapok Paditai madal dohot dingkan jala mangharwarhon aka haputusan na dinggan tu kari Hagawi jala pasangat tuhatan. Hagawi Serpong juara sada Festival Kor Hagawi Stoyo. Na posobulong Hagawi manang Hagawi Serpong Kiabe juara sada Festival Kor NHKP na di Patupa ni NHKP Stoyo Jakarta di hari Sabtu 14 Oktober 2020. Rivaldo Siburian na gabe konduktor Nikor On terpilih gabe dirigan terbaik. Saluhut ruas doho parhalo gabe Serpong marlasni roha. Tatangnya koma na posobulong gabe Serpong asalam pasanga patuhatta di sude Pako Basion ni Nasidam. Ada pujian SD Kristen Penabur dan pola dijawab be. Tim perparkiran Hagawi Serpong, membantu Rensra Hagawi Serpong 2020 lalu, dohot tata laksana Hagawi Serpong tahun 2020, taringot tu haperluan asa adong tim membangun sistem prosedur dan mengelola sarana parkir Hagawi Serpong, uluan ni Hagawi Serpong nungapa harahon surat keputusan, taringot tu pembentukan tim perparkiran Hagawi Serpong. Tatangnya koma asa mardalan sudah rencana dohot ulon ni tim on. Pengadaan ruang tambahan sekolah minggu Hagawi Serpong. Saya akan bacakan. Gereja mengimbau seluruh jemaat terutama para orang tua anak sekolah minggu dapat berpartisipasi untuk memenuhi kebutuhan biaya renovasi ruang tersebut. Bantuan dapat juga diberikan dalam bentuk natural sebagai berikut 200 buah kursi Futura karena yang tersedia baru 51, 2 meja rapat ukuran 1 x 2 meter dan 4 buah Smart TV 52 inci. Ulang Partangan Week. Gereja Manasoi asasude ruas doho parlalo ringgas madohoti Partangan Week na dibuka pukul 20 waktu Indonesia bagian Barat. Nah, perjuro di hari Rabu 18 Oktober 2020 di Week Ebenezer Naga Tuan Rumah Keluarga Situa Evangelis Mirna Simatubang. Di Week Philadelphia Keluarga Amir Hamzah Siombing Inang Rosmian Samosir dohot keluarga Herria Maja Inang Indah Siombing dohot keluarga Mula Manimbul Puka Hendrik Syahan Inang Ratna Meisa Panjaitan segalus penghiburan untuk keluarga Mula Manimbul Puka Surya Hendrik Syahan. Di hari Kamis 19 Oktober 2020 di Jerusalem, tuan rumah keluarga Johnson Marum Lubis Inang Julietta Syahan sekaligus pangapulion untuk keluarga Arif Andi Singoringo Inang Hervina Sofia Roma Uli Butar-Butar. Di Wiki Nazaret, tuan rumah keluarga Menganjur Jamulia Tersinurat, Inang Ernita Limbong, keluarga Marinis Pasaribu, Inang Sondang Rinna Mariana Borustorus, keluarga Nyonya Asimah Naban Boru Manurum. Di Wiki Patmos, tuan rumah keluarga P. Victor Manalu, Inang Renta Helena Boru Manurung. Di Wiksion, tuan rumah keluarga Gimdo Vigo Pardede, Inang Evi Magdalena Marita. Alamat doho sudi akan detail ni pertanyaan tajahama di warta na dibagikan lewat WA. Kartu ruas online. Gereja Manasoi sudi ruas nih Hagawi Serpong asal humato mengaktifkan kartu ruas online. Marhite kartu ruas online. Sudah ruas boi paturehon data keluarga dohot mengida status pilihan bulan marhite online. Aturangan nomapit boi mata ida di titing naung disagihon di kanup WA grup tiap week. Kegiatan sedang berlangsung ima perekrutan guru sekolah minggu dohot pendamping remaja. Detail boi mata ida di warta na dibacakan. Sonari di pasama tiki tu panitia pesta kotilon mandok hata.
Shalom. Horas madihita saluhutna. Mauliate di Tuhan, mauliate nang dihita saluhutna, alabuidu hita marpungu, marlasni roha hita, marsaur, di bagas joron itu hatta pala di tikyon. Nahu persangapi hami amang pendeta Hotma Pasaribu, nahu persangapi hami amang inang Parhalado, suang songonima hamu saluhutna, amanami inanami hahaanggi pinaribot, yanakon nami na posobulung, dohot saluhutna mahita, na pungu di bagas joron itu hatta apala di tikyon. Perjolo hami pasahaton tabe tuhamu saluhutna sian panitia pesta gotilon HKBP Serpong tahun 2020 tolu. Molotumpe hami jongjong di sona pala di tikyon lau patol hasson akadia ma naung niulani panitia lau tu pestata anon di tanggal 20 Oktober 2020 tolu. Di hamu amanami nanami saluhutna, hami songon panitia, tung maselas do rohanami nuaeng. Maria iya do rohanami. Alana progres pelaksanaan pesta, nunga tercapai hampir 80%. Alaya manginang tong do lomos rohanami. Alana nahurang 20% naik, sian silua do nahurang amanginang. Dohot biaya pesta. Perlu hupapotoh kami tuhamu saluhutna, ia biaya pestata sada 1,5 miliar. Naung boi di papungu panitia sahak dutikyon, holan 72% dobe, manang 1,87 juta. Kurang dope amang 410 juta naik. Kupapotoh kami tuhita saluhutna ia nong pasahaton akasiluana oti dope amanginang. Sian 170 onom jumlah kakak holan 680 dope naung pasahaton siluana manang 70%. Adong dope hira-hira 280 walunay naso pasahaton. Ibahenia manginang mangido hami tuhita saluhutna. Asa tapasahat mainian di bagasan lasni roha. Suang songoni akan namosok pe ima songon pakyotan non tiki pestai. Molo halak batak marpesta ninna ikut di atas nisi panganod do sabui makatai dohot marpesta. Jadi masih panganod do hitan non namanginang di pestai. Bisa kami panitia ipapungu manian biaya godangna 285 juta lau biaya pesta. Sahak tu sadarion naboi pungu holan 144 juta dope manang 51%. Kurang dope amang 140 sada juta naik. Di bahani mangido hami di bagasan elek ni roha. Asa sude mahita manupahi. Molo di bona pasogi tamanginang. Molo dok gotilon ninna si halisa taod do gotilon. Alay molo di Serpangon. Di tano perserahanon. Gudang dohita na manggotil sa halisa bulan. Manggotil sa halisa minggu. Bahkan gudang do di tonga-tongata tiap hari manggotil. Di bahenia manginang dia kanong pasahaton siluana dohot aka tu biaya pesta na di bulan Agustus, dohot di bulan September na di bulan nong salpu, di bulan Oktoberon molotung manggotil hamuan no di ujung ni bulan ba pasahat tamu matong tukas ni panitia yate. Songonima amanginang napatuluhon pasahat kami taringo tu parkir omma masalah crowded di hita di parminggu nak kasetiap minggu pe crowded do. Apalagi no di pestata. Ala hola sahali do hita non kebaktian. Berarti menumpuk masudian non di sada waktu. Alai berusaha do panitia lo pasikopon nak perparkiran. Adong do di patupa perparkiran di blok U, di blok U di Sabola Habirangan, 3 kantong. Adong do muse di blok T di Haroroan Sianan,
Adong de piga kantong di sido di blok O arah tu bagas ni amang padita. Boy do tongan no pakyota sisi jalan kiri kanan alaya manginang mangido hami tu hamu saluhutna. Molo tumpian non di parkir hamu di sisi jalan unang mga batin yang tu bagas ni akka dongata. So tunggabi muruk nasida tu hita. Na parpudia manginang ba taringot tu pesta taan non denggap mando di pasahat akka koordinator WIK. Siani manon pasahat akka teknis pelaksanaan pesta di hari H. Songonima amanginang nabuihu pasahat tami siat juluon anggia ma di pasu-pasu Tuhan mahita di ramoti di lean si palas roha di hita di bagasan sebulan non terlumobian non madapat tanggal 20 sia aset terboy hita unakola panitia marlas ni roha alai sudema ruas ni HKBP Serpong marlas ni roha di bagasan dame. Songonima amanginang songon na panutup ujaha majo pantut di hita, boy dan nuduhonomu cakep, boy. Pergi ke pasar membeli kolak, penjual kolak menambahkan alpukat. Yang memberi banyak tetap mendapat berkat banyak, yang memberi sedikit akan bertambah berkatnya menjadi banyak. Songonima amanginang mau liate oras. Martanyang mahita. Alay doon nabatan nami na marhabangso di Banogijang. Puji-pujian doa sangapon mardongan mauliate mga hupasat tami tuhu o di siala asi ni roham na madongan ni hami ubain buhi hami ro nuain tu yulom mamuji doho pasangapoguarmu di bagas jarmon. Madok melihat doh hami disude panugunoguon dohot padangonayomu tu hami ditiki arina salbu ro di serdion. Udang doa kapasasum di ngolu nang partodion nami. Alini ale Tuhan mangido hami asal tomian di parnguluo dohot ulon nami di keluarga masyarakat dohot huriam diaka ari namangihut. Matayang hami ale Tuhan tu opat halat danak na tubuh di huriam. Oma ali Tuhan nama dongani akar danaki dohon atrasna asahipas jalabui danaki magodang di dalammu. Martanyang hami ali Tuhan tu telu keluarga ruasne baru. Oma ali Tuhan nama dongani akar ruasne baron gabe ruasne burju jalan nama ngolu di huriamon. Madok melihat hami ali alabui na poso bulung HKBP Serpong berprestasi di kompetisi kor di HKBP Toyo. Bahen ma akan napasomon oleh Tuhan. Lama toras di hatam, jala tulus di mula ulau di akka karijina sida, doh pakabosion di huriam lahu pasangapon ho. Pasu-pasu ma pemerintah rob dohot akka jajaranna nagumongom hami. Salehom matuna sida habis taran dohot habision nasian hoi. Asa diboto mengatur aturan ringgan na tahu pasangapoguarmu. Jalan makohon tu kemakmuran ni rakyat dohot bangsa Indonesia. Di tengah kami do rapok padita hatopan, nanang dipatu pada tanggal 10 di tanggal 20 Oktober 2020. Oma ale Tuhan mangalihon pasu-pasu do ogon, tu sude akka amang padita do inang padita nalahu marrapot. Asana sida mabain habotuson na lingkat tuhuriam jala na lau pasangapon ho. Pasu-pasu nang akaparhubas di huriam HKBP sian hatopan rodi huria. Homa nama dongani bina HKBP padita guria bibelfro diakones doho situa na mangula di huriam. Dongani jala pasu sidi ruas ni huriam mamuji doho pasangapon guarmu. Pasu-pasu masuk di aka ama ina aka dondori doho aka nak buru dia danak akan marsekolah marguru malua mangguruan hatam. Pasu-pasu sude aka program ni huriam HKBP Serpong nang tetapon diulahon di tahun 2020. Pasu-pasu ma nang rencana ni huriam patu pahon pesta gotilon di hari Minggu 20 Oktober 2020
Homa nama dongani panitia rapa pada sipon sudi akka ulon nomor 2 tipes tahun jala pas-pasu akka ruas asa parsi dohot memuji dohot pasangan pogarmu di pesta dohot uloni. Tatak masa luhut akan napogus akan namar sahid. Do akan namarsa binani soroni ari. Homa ale Tuhan Jehovah amana sida dohot pangodianna eho do si pangolu hajal maun. Homa nama dongani amang padita hotma pasaribu napatuguyan hatam asamar perbui dungolu nang patron nami sigan ari di ari-ari na mangihud. Saya ulun ma pangidion nami ali Tuhan marhite Yesus Kristus Tuhan nami na terpuji rab dohot o dohot toni parbadia rodi saling na amen. Kor haum perempuan. Marede mahita cian buku ede nomor 670 ayat 1 dohot ayat 2.
kami ni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima na mga ramoti aka ate-ate, dohot pikiran munabi di bagasan Yesus Kristus Tuhatay. Amen. Oras madita saluna. Barita na uli di hita di minggu tasadaryo ni mahata ni debata na tersurat di Evangelium ni Matius bidu 22 ayat 1 sahat ro di ayat 14. Upama taringot tu pesta parujuhan. Dungi diulahi Yesus marupama tunasida songonon. Tarpatudos do harajaon banua gijangi tu sadaraja nama mestahon anakna nama nguli. Jadi disuruh makan aposona majo wakana ginokonna hian tu pesta nai. Hape dangolo nasidaro. Dungi diulahi disuruh mana aposona asing ninnama. Pabuahamu tuakka naung ginokon. Nunga huparadi panganon pestai. Nunga hupotong akka horbo dohot lobu, nunga rade saluhukna ipe Roma hamu tu pestai. Alain alau bedo nasida ditois ni roha nasida, nasada tu haumana, nasada tu partiga-tiga onna. Alai ditakup nadeba akan aposona, dipasipal-pal jala dipusa. Jadi tarimas marajai disuruh soldaduna mangaleksehon akka pamunui jala manurbu huta nasida. Dunginin nama madohakana posona nunga rade nian nahasea tu pestai alai dang tau akkana piniui. Ope lau mahamutu akkadalan balubung arahok kamuma tu haroanon nasa nadapot tamu. Jadi sauk malawakan aposoi tu wakadalan ditugihon masaluhu na jupang nasida akan jahat doho na denggan gabiguk tamue ma parpestaani. Alai lau bongot rajai mamerengak katamuena dapok mata nama disisa dahala naso marpahya pesta. Jadi didok matu ibana nabehadoho parmasuk mutuso namang aidang marpakyan pesta ho gabi makohom maibana. Dungi didok rajai matuakan aposona talihamu mapakna doho tanganna laos pabalihamu maibana tuna holum maripotipot. Disima masa anggu-hanggut dohot na patungoripon. Ailado na jinou alai otikdo na tarpilit. Ima sahatna. Gokon dohot jow-jow. Dohot hormat. Di bagasan holong dohot lasni roha. Marhite udanganon rodo hami magukon huhu maju hamu akana pinar sangapa. Raja ni dongat tubu, raja ni boru, bere ibebere, raja ni dongat sahuta, pariban, dohot ale-ale, tarlumobi ma di hamu, raja ni hula-hula. Dohot tulang nami. Asa marneang nilakka hamurap dohot inata sori pada ro mengadupi ulaon pamasuon parbagason ni anak nami. Goar dohot marga. Dohot oroanna goar dohot marga boru nilai nami tubuh ni inang bau nami nasian. Diari tanggal jam inganan dung sidung pamasu-masuon sian gereja rap udur mahita tu inganan naung hupara dihami di goarni inganan lau mangan idahan nalas dohot minum aek si tiu-tiu uhut pasahat dohot majalo adat naguk obar tu ulaw ni.
Sai dipatiur tuhat tama ulauni suak songoni manang lakkamuna. Siala di haroro muna hupasatta mima gudang mauliate. Hami namang gokkon. Kewarni hasuhuton. Dohot inatai. Ima hatani udangan. Gokkon do jauh-jauh molo masa pesta ujuk parboga so dihita halak Batak Kristen. Dan kita atar songoni dokan hatani udang sude. Ise do si jalo gokkon do jauh-jauh. Natar sura ijolo nakin. Ima raja di dongat tubu, raja ni boru bere ibe bere, raja di dongat sahuta, pariba naleale. Di luar itu tidak ada. Lapatanna sudena diundang tu pesta adalah orang-orang yang punya hubungan dengan hasuhutot. Dan kita yang punya hubungan, yang dikenal atau paling tidak punya hubungan kekerabatan, parmargaon, relasi pardonganon. Dan mungkin ni jalo udangan yang goswadong keterkaitan ni batu namang udangi. Iya kan? Jalahita pedang mungkin rotu pesta moloso diundang. Maila do hita molo gabi tamu tak diundang. Saya kira na holan nanang mangak kita ro. Aha masih buanot tatu pestai. Tergantung hobar tu harorota, hobar tu horongta, bohapa rotta tu si. Molo parana do mangudang panguliana pinaradima tupak. Itu kak? Molo parboru mangudak kita pamuli boru pinaradima boras sipir nito di manang gatini boras. Molo hula-hula doi mana tulang baradima mabuanulus dan sebagainya. Masing-masing ada tugasnya, ada perannya. Hamuna kamanginang turpuk jamita sadarion taringok tu pesta ujuk. Pesta parboga soni anak ni raja. Di masyarakat Yahudi najolo masa do 2 hari undangan. Sebenarnya pas do song kalak kita di hitam. Ya. Najolo, mulu kan nggak tertulis undangan ya dicetak. Mulu najolo kan belum ada cetak kertas. Jadi undangan gokon dohot jauh-jauh di halak Yahudi pesongonido. Na parjolo gokon. Undangan. Gokon ini biasanya beberapa hari sebelum pesta. Baru di hari H jauh-jauh mai. Ya, gokon beberapa hari sebelum pesta, pas di hari pesta, di hari H, Roma jauh-jauh manang gora-gora ngaradipe pestai rohamu bu, rohamu. Nga bulak be lagi. Silahkan datang. Turpuk jamita sadarion sebenarnya alegoris, ya, upama. Upama namang gobarhon ari panguhuman, bukan hari pesta. Ari panguhuman di hari parpu di zaman akhir. Rajai na patupahon pesta manang hasuhutoni ima debata. Pangoli manang anahi ima ise Tuhan Yesus. Oroan ise maoroan na hala Israel bangso na pinili ni debata. Dungi akan aposo ni rajai na pasahaton gokodo jauh-jauh ise ima akka panurirang akka parbarita nauli. Nunga radebe si pangano di pestai nunga dipotong horbo doh lobu alayak kana ginokon nadang ro. Itu persoalan. Akan ginokon nadang adong naro. Dang ya turehon nasida udangani. Adong mamaralasan lau tu hauma, adong mana martiga-tiga, bahkan adong napasipal menyiksa naposo ni rajai na romangudang. Niat baik raja dibalas dengan kejahatan. Gabita rimas matong rajai.
Ya, gabi rimas. Jala bukan hanya murka, bukan hanya marah. Raja itu bahkan menghukum. Dilengsehot jala ditutung. Hutani akana menyiksa akana posoni rajai. Raja sangat marah. Amun kamanginang, dang direspon jolmai go kodok jo ni rajai, tidak merespon itu berarti tidak menghargai, betul ya? Itu kan? Tidak merespon itu artinya sama dengan tidak peduli, tidak menghargai, tidak peduli artinya sama dengan menolak. Padahal nama gokon raja, bukan sembarangan hasuhutonnya, raja. Tidak menghormati, tidak menghargai raja itu kesalahan fatal. Gabi didok raja ima tuak kana posona toe lao mahamu tuak kadala balubung toe arahok kamu mana ngise jupang mui dalani manang nasongod dia pe rupana manang nasongod dia pe halakna na burju manang na jaha petaho pokok na udang masudi asaro tu pestau sembarang orang tanpa undangan, tanpa reservasi, dan tanpa syarat. Tanpa syarat apa? Tanpa syarat punya hubungan kekeluargaan atau tidak? Enggak perlu lagi di sini. Danga dong berisi hula-hula, tulang, dongat tubuh, boru, bere, dongan sahuta, danga dong berisi. Manangise petaho. Bahkan tung najaha petaho udang matuson, inna rajai. Syaratnya hanya 2. Ahama syaratna na parjulo, radi, olo, mau, bersedia. Syarat apa 2 honaha? Marpahean pesta. Harus berpakaian khusus. Pakaian apa? Pakaian pesta. Gabi marroam masuria kajolma. Naso ginukokyan. Naso masuk etongakyan. Naso tinadani rajaihian. Termasuk gabi marroam majolma kana burju. Dohotak kana jahat. Go maruangan pestai. Lasma rohani rajai. Alai lau bongok marajai mamereng biasalah hasuhuton kan. Gudak pangak kamu amang. Selamat ya, terima kasih atas kedatangannya. Gudang pangak kamu inang bah. Tong dosong nadi hitai pesta ni halak jauh dina julu ya. Tong doi kok keliling hasutoni menyapa akatamuena mau lihat di haroromu. Tarbereng ni rajaima dong sada tamue. Naso marpahean pesta. Bohado parmasuk nuamang tu pesta on inna rajai. Boa sadang marpahya pesta ho. Menguhum tamui. Mungkin dia sedang menikmati hidangan kan. Kapita rimas rajai. Dan luar biasa rimasnya. Ditali mahalak na somar pahya pestai, ditali tangan na, itali pak na, ia bolokot tu inganan na holum mari potipot. Maksudnya apa ini? Neraka. Holan alani pahean. Agak lebay mungkin ya. Masa iya hanya gara-gara baju saja begitu murkanya raja itu? Masa holan alani pahean sajo songonima rimas ni rajai sampai ditali dia bolokon, diuhum. Kan na igok ko di mana siya dalan. Baburju rohana dong gokon roy mana. Lumayan makan gratis kan. Bukankah seharusnya raja berterima kasih sudah datang dia ke pesta? Tapi kenapa raja marah dan begitu marahnya? Bukan hanya mengusir, menghukum. Abunak kadongan, di nguluta di portibio pe adong do etika ni marpaheanate. Betul ya? Dalam berpakaian kan kita ada etika juga ya. Molo dijabu bapak head dijabu mapakeot tadak pola salah molo dijabu setabi marcelana pendek. Mardaster nama riba petaho ya ala holong rohat tadi si somal tapakke kareju dak pola salai pakkeon
Molo tu kantor tu inganan perkarejuan bab pakaian kerja mata pakai. Ada yang harus pakai seragam, ada yang harus pakai helm, ada yang harus pakai dasi. Molo tu gereja mar minggu bohado tah. Bohado pahiat ta molo tu gereja manginang. Nasuman naubuk yang cocok, yang sesuai, yang patut beribadah kepada Tuhan. Beribadah. Di gereja kita menghadap Tuhan. Ketika ibu bapak menghadap direktur, atasan, pimpinan saja kan waduh. Apalagi melohia dialami hamu wawancara melamar kerja ba, olo dos minggu lama militabi, na dia rupak keon. Karena penampilan kesan pertama begitu menggoda, begitu berpengaruh. Apalagi mengadop Tuhani ke gereja. Bahama pahayatu gereja sopan. Itu yang pertama. Rapih. Dan tidak menjadi batu sandungan. Jaladong saya ada musa istilah, bahwa ada pahayatu gereja, pakaian ke gereja seharusnya adalah pakaian yang ramah lingkungan. Ada lapatan ini ramah lingkungan. Sudah merasa betah, tidak keberatan ketika pakaian itu dia pakai. Pakaian yang tidak ramah lingkungan adalah ketika semua orang itu dan ramah lingkungan ya tong mulus kan. Jadi mulai pakaian yang ramah lingkungan tohom ya unang niat tarbereng nasosi berengon setabi. Itu. Jangan kelihatan yang tidak harusnya kelihatan di gereja. Beda dengan di rumah. Kita menghadap Tuhan. Terhadap tamu, terhadap pimpinan saja kita harus pakai baju yang rapih, sopan, apalagi menghadap Tuhan. Dan mungkin pakai otak daster tu gereja kainang, itu kan daun. Dan mungkin pakai otak kamat celana pendek di gereja, ndak. Bohamu sema molo tu pesta. Wah ini lagi, bisa seminggu hanya mempersiapkan baju untuk pesta, atau bisa sebulan, 2 bulan, 3 bulan. Apalagi kalau di dok hasutoni seragam, wah dibagi seragam. Umar ka ongkos jahit seragam. Alai marikok ni seragamon, rikok di pesta odangi, wah luar biasa. Berbulan-bulan dipersiapkan. Molo di parpestan, pasti atong berokak no baga kima pakai memakai nangate. Dohot madar songket yang paling baik lah ya. Namanya pun pakaian pesta. Pakaian pesta biasanya sekali-sekali dipakai. Dan kita ya hanya untuk acara-acara pesta, acara formal. Dan mungkin mardas terakaina tu pesta. Nggak. Ima. Jadi nion tamuena roon bukan hanya melanggar etika, itu berarti dia 2 hal yang dia lakukan di situ. Dia juga tidak menghargai raja yang mengundangnya pesta. Dia tidak menghargai. Dia tidak menghargai raja Hasutoni, dia juga tidak menghargai pesta itu. Artinya dengan tidak menghargai Hasuhuton itu, dia sudah melakukan kesalahan yang fatal. Halak narotu parpesta biasa na say na baga na ido pakyo. Dan kita kainang ya namanya pun pesta. Napaduahon makna ni pahian pesta di son bukan dalam arti harafiah hamanginang. Ya makna ni pahian pesta di son ima kebenaran. Hapitoran hasitongan. Akka jolma na di dalan balobungi, akka pardosa doi sudi. Semua orang yang diundang itu, yang ketemu di jalan, yang tidak dikenal satupun oleh raja itu, semua adalah orang-orang berdosa. Dikatakan yang baik ada, yang jahat pun ada, berdosa. Alai alana parjolo di gokon nakid dang ro gabi sudero kan termasuk akka pardosa do akka parjahat.
Akapar dosa dang boy bongot tu pestai. Ndak boleh. Karena itu ternyata, ini istimewanya pesta ini, ternyata rajai di parade rajai do pahian pesta. Dak perlu jololoja kanatoropi lau tu toko lau tu mall pajai itu ada sedih hari besanga sadiri do pesta ndak sangai. Ngadi parade rajai pahian pesta ima hasit tongani kebenaran. Kebenaran yang diperoleh melalui darah Kristus. Itu maknanya. Karena itu orang-orang berdosa seharusnya tidak layak, tidak boleh masuk ke dalam gedung pesta. Tetapi mereka dilayakkan bila mereka memakai pakaian pesta. Apa itu? Pakaian kebenaran. Dibenarkan oleh darah Kristus. Tabunaikan pesta ini. Diundang naso pardihadihana naso itadda, makan gratis, pakaian pun disiapkan gratis, luar biasa. Pesta yang tadinya bersifat eksklusif, buasa hudok eksklusif, ay kalangan terbatas siado karena yudang, isemai bangsa Israel, bangsa na pinili nirebata. Undangan pertama yang tertulis yang diundang oleh Hasuhuton oleh raja itu adalah umat Israel. Tetapi ternyata umat Israel menolak Kristus. Dangolo nasida ro tu pestai. Dangi jalo nasida Tuhan Yesus si paluai. Gabi marroamma akajol manasi. Syaratnya hanya dua tadi. Porsea rade jalamar pahyang pesta. Hamuna kamainang pesta ujuki dada asal pesta da bukan. Dada asal pesta sama pesta Batak, bukan. Pesta ujuki ima pesta haluaon, keselamatan. Di dalam pesta itu kita merasakan sukacita yang luar biasa, keselamatan, kehidupan kekal, dan yang paling utama, di dalam pesta kita bersama-sama dengan Allah Bapa. Hasuhuton ni pestai. Coba-coba yakon. Isapa rajai sada-sada sudi tamuena naso tinaddanahia. Jadi Tuhan ima dang dibatal hon rajai pestai. Olo doalani rimas karena kesal, karena sakit hati, sudah batalkan sajalah. Toe alani hamu mai manang ablokok kamu manang atau bagi kamu maka sepanganoni bisa. Paleani hamu tuak kana pugus panti asuhan, panti werda dan sebagainya. Ternyata tidak. Tuanima dan gabe ditutup rajai pestai. Tuanima dan gabe sudat rajai patupa pesta dan batal pestai. Puji Tuhan. Karena raja itu tidak membatalkan pesta itu, tuanima gabe sahat tuhita gokon doho jauh-jauh ni Tuhan. Itu luar biasanya. Blessing in disguise-nya. Israel menolak Kristus, lalu Tuhan mengundang kita. Tuhan ini magabero no mensen tu tanobat. Anggodang irang adok kita ison hakabipi serpong. Gokon si paimaon jauh-jauh sialusan. Nunga merdalebe gokon ni Tuhani. Tarjou dohita. Tapi pertanyaannya, terpilih dohita mangina, bohado tahe. Terjauh dohita, Tuhan memanggil. Diundang, kita diundang. Terpilih dohamu mangina, bohado. Terjauh dohita. Godang nonar terjauh, alayoti donar terpilih, inna Tuhan Yesus. Bohado, ruas ni hakabipi serpong. Terjauh manang terpilih dohamu amanginang. Terjauh manang terpilih. Olah lima halak no mengalus. Ragu-ragu nas. Seharusnya kita semua terpilih, bukan hanya terpanggil. Kita semua harus terpanggil dan juga terpilih.
Syaratnya hanya 2. Ahamana parjolo, porsea di Tuhan Yesus. Beriman. Percaya pada Yesus sebagai juru selamat. Ima syarat na parjolo. Syarat dapat 2 hon. Marpahean pesta. Jalanunga di parade Tuhani. Rajai hasuhutoni pahea pestai. Marhite mudarni Kristus na durus di dulu Golgata. Nikmat sekali, indah sekali menjadi Kristen, menjadi pengikut Kristus. Semua diberikan, disediakan free, gratis. Alai unang ala gratis, ay halak bata do songoni akan na gratis olo do gabi yang rohana. Ya. Jadi antara songoni do jadi di HKBP ya do songoni kapadita na baru manjalo tonghonan dibagi buku kan, dibagi buku. Harus manggarar, namanya baru manjalo tonghonan terus dia hepengan kan baru praktek. Alai ikut horom buku ada beberapa. Nangko ilian gratis tuh hita te innahami mamakata hatai ya. Romatik kini pimpinan ibu tuh hamu udah mau halak bata. Molo gratis hulean yang doan rohamu di si dang jahau munayan noni lak pea do yan non ibuk imeja munai inna. Tohodoi ante antar songoni do hita inna segala yang free yang gratis biasanya lalu jadi ya biasa. Tapi ketika kita membeli apalagi dengan membelinya dengan uang yang mahal, kita akan jaga itu setengah mati. Gratis do dileot tu hita. Hanguluani. Undangan itu pun free, gratis. Panggilan, pilihan itu juga diberikan gratis. Tapi bukan berarti karena gratis dan free lalu dia menjadi murahan. Jangan salah. Justru nilainya sangat mahal. Tidak terbeli, tidak ternilai harganya. Seharga darah Kristus. Itu mahal. Seharga nyawa Kristus di kayu salib. Itu sangat tidak ternilai, tidak terbandingkan dengan apapun, sangat mahal. Dan itulah yang diberikan kepada kita. Amuna kamanginang nahinaholongan, kita adalah orang-orang yang diundang ke pesta perjamuan kawin anak raja. Kita bukan hanya diundang, kita dipanggil, dan bukan hanya dipanggil, kita juga dipilih. Kita juga adalah orang-orang pilihan. Undangan itu resmi, bukan undangan ece-ece, undangan palsu, undangan kaleng-kaleng, bukan undangan resmi, langsung siar kasuhutoni, siar debata, siar rajai. Dan Tuhan juga sudah menyediakan pakaian pesta buat kita untuk orang-orang yang terpanggil dan terpilih. Atong taparadi mamanginang dirita sadenggan-denggan sebaik-baiknya. Saya pakai istilah orang zaman sekarang, usahakan penampilanmu yang terbaik untuk pesta. Karena hasuhuton pesta ini adalah Tuhan. Tasolukom mapahean pesta pakaian hasitongan kebenaran. Siap sedialah saudara-saudara setiap saat manangsa di hari roh jauh-jauh ni Tuhani. Unang songon 5 anak buru naotoi yate. Dadong 10 anak buru diundang tu perpestaan. Adong 5 anak buru na bijak, adong 5 anak buru naoto. Unang songon 5 anak buru naotoi naso parademia tu palitona. Roma, hasuton, ro pangguli, tarhonado pedasida mga lului mia, to nga borngin. Hape ngasanga ditutup pituni heaven ballroom. Ya, ballroomnya surga itu pintunya sudah terlanjur tertutup. Marika timalima anak boru naotoi hamadido napuna pestai hasutoni. Dakutadaho amang irinay. Roma nasada korina doa Tuhan ina dakutadaho ina romu senasada au pertangi yang nautuza dakutadaho
Au Pak Pangulani Huriado daku tada hoinna. Sada-sada nasida na lima pabuah-buahon na niulana na binain na tu debata. Enggak berlaku ketika pintu sudah tertutup. Berarti harus persiapan dari jauh-jauh hari. Manangsa di hari haroro ni jauh-jauhi kita sudah siap dengan pakaian pesta. Maka kita akan masuk bersama-sama dot hasuhuton bongot tupar pestani ima haluaon ima banua gijang ima surgu inganan hasonangani da surgu ido sambulot tatahe ido iko saha do hita tusi. Amin martang yang mahita. Mauliate dot puji-pujian matuhan di sobahon rohanami to dupan mualanunga di patu bigihon ho hatam nabedia tutonga-tonga nami apala di minggu sadarion ali Tuhan lopokon hatami tu bagasan rohanami ali to di porbadia pargugui patau hami dada holan manangihon hatami ali pargugui patau hami makanguluhon dot mangulahon hatami di bagasan ngulunami siganupari. Ali Tuhan marhite hatam nabadia di paingot ho hami asa toktong togu haporsyaun nami asa toktong rade hami manang sadi hari rojo jom tuhami undangat tuhami gokodo jojo asa boy hami bongot tu parpestaan tu pesta ujuk haluau nagok las ni roha na pinaradim diaka na porsea diho atong say paingot hami aleto di porbadia sa toktong rade hami jalarade hami marpahya pesta ima hasitongan kebenaran marhite mudarni Yesus Kristus. Mauliate matuhan dihatami ramoti jala pasu-pasu mahami sude ruas ni huriam di HKBP Serpong. Mulai sianak kaposo-poso danak remaja nama godang nama tua sahat ro dia kana lanjut usia. Pamalu makadongan namin na di bagasan parsahiton leon hahipason parguguyak kanagale apuli akan namarsak ramoti pasu-pasu hami akan naposom padita parhalado nang sude ruas ni huriam na toktong rade mengalihon tiki gogo talenta pikiran na marhobas di tonga-tonga ni huriamon asa marhiti pakubasyon nami gabi pasu-pasu di ruas ni huriam jala tau sangap di guarmu nabadia. Mauliate madihwali Tuhan, marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Songon hatarida niha mauliate onirohata tapasahat mapiliata, tapuji tuhata marhiti bukuet de nomor 677. Yesus,
Laos Jongjong Mahita manget dehon ayat tulu. Tatangya kon mapiliata martang yang mahita, ale di bata amanamina di Banua Gijang, odo harorwani saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di julum, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasyak kami pilihanon, pati bulhon harajaonmu, di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami mandok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanamina di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say ro maharajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sa darion hanguluan siapari, say samadusa nami, songon panisa nami, di dosa ni dongan na mardusa tuhami, unang hami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, di sondakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaur honma damena tutodim.
Horas, Shalom Amanginang dan anak-anak kami sekolah minggu, remaja Naposo Bulung serta jemaat semua yang terkasih di dalam Yesus Kristus. Tahun ini pada bulan Oktober tanggal 29 2023 yang akan datang, gereja kita HKBP Serpong akan melaksanakan pesta Gotilon. Oleh karena itu saudaraku yang terkasih dalam Yesus Kristus, mari kita di pesta Gotilon HKBP Serpong bergandeng.